Basa, basa, magbasa tang tanan. Basa, basa, magbasa tang tanan. Basa, basa, magbasa tang tanan. Picture read Bisaya version Level 1. A, ma, sa, i, o, ba, e, u, ta, ka, la, ya, na, ga, nga, pa, ra, da, ha, wa. Tunog. A, t, a, t. Sight words. Ang, ang, may, si, ug, ni. Level 2. Ama, asa, isa, usa, masa, aasa, iisa, mama, sama, imasa, umasa, sasama, umaasa, isasama, maisama. Sight words. Ang, may, si, ug, ni. Sight words. Ang, may, kay, ang mga, may, kay. Pantig. Ma, ta, a, ya, a. Naay. Si, ni, ug. Naay. Si, nag, ug. Ako, ang, ni, ug. Kay, mga, nag, si, ug. Level 3. Basa, aba, saba, bata, tama, tao, tasa, bao, iba, baba, ibaba, ata, babasa,
babasa. Mata, mata. Babae, babae. Itama, itama. Matao, matao. Tatama, tatama. Mababa, mababa. Mataba, mataba. Ang, may, kay. Ang mga, may, kay. Naay, si, ni, ug. Naay, si, nag, og. Level 4. Ika, ika. Kaba, kaba. Kama, kama. Kaka, kaka. Saka, saka. Baka, baka. Makata, makata. Kakasa, kakasa. Kasama, kasama. Makababa, makababa. Makabata, makabata. Kababata, kababata. Mga bata, hinumdumi kini. Kung kanunay lang magtuon og basa, makat-on jud og basa ang bata. Malipayong pagbasa mga bata. Noy? Ay, nagtuon man di kag basa. Thank you, teacher. Bye-bye.